Guys, itatago ko para hindi makita ng God bless. Itatago natin. Dito. Hindi. Hindi pa naandar yung God bless. Bilisan natin. Hindi pa yan. Siguro dito na lang. Maririnig naman. Yan, okay na. Teka lang, God bless. Ista muna natin. Putang inang God bless yan. Di pa naandar. Hintayin natin para ngayon. Para may pang-video pa tayo. Tara! Tangina, ayaw ma-stop. Sapa. Stop mo nga, be. Baby ko. Stop mo. Guys, ayan na yung driver. Narinig yun. Anong God bless? Napakaangas. Napakaangas ng God bless. Hindi na ako pinapagbigyan pa kasi. God bless ka. Hindi mo ako bibigyan pa. Bisitahin natin yung aso natin. Kamusta naman, Chuchu? Kijana, ning. Kijana, ning. Kijana, ning. Kijana, ning. Yaway! Ning. Kijana. Kijana, ning. Kijana.